This was somebody some months ago that was telling you, if Stainless wants to see governor, na through me. If anybody wants to see governor, na through me. People are not even with governor that governor does not want to see him. The big question is, what is the problem? Why is the governor not sure of this guy? Why is he not bringing him to his cabinet? Because unyimoma ukponata yoveno ilawoderata veno ye. Person character, e be like cloth wey dem sewn for rope. Passers by, passers by, na im go dey tell you how the cloth be. No, I no vex for cold day. Cold day small. You understand? Na person character na im dey show the kind person wey e be. A sitting governor looks at his people and say, "Ah, this boy, this Albert, I've been watching him. Albert today, Owamagbe, tomorrow Akobe, next tomorrow Collins, the other day Osakwe Nokwo, only you in Benin. If I carry this kind person come inside my government, we go dey inside government house when dem go dey tell dem wetin we wan do next month." Oya no, he talks too much. When a man talks too much, he becomes a woman. A woman wrapper, not a woman sef. Because there are some women who are more than men. When a man talks too much, he becomes a woman. A woman wrapper. And a definition for a woman wrapper is Albert Obazee. I'm telling you truly. Do you know why I have time to come and just talk to him a little? Because I have free Wi-Fi. Free Wi-Fi. I no use my money buy data for Albert, e no worth am. People were writing me, "Collins, how far? You no fit come and make you embarrass this guy. Eh? This one don do video, that one don do video." I say, "I no dey do." But when I woke up this morning, I stumbled upon a video again. Just dey talk, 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 talk. I'm like, "Ah, what's wrong with this dude?" If he sees me in Wesley Hotel, he go dey, this boy saw me in Wesley Hotel, came to meet me, Collins Imudia. I said, "Albert, you talk too much." Ebo Stone is my witness. Ebo Stone. I am challenging Ebo Stone to come out on this live video now and tell me it's a lie. He was with Ebo Stone that time. I looked at him. He was telling me, "Daniel man, buy drink for us." Ebo Stone just throw back like this. That one just feel like, say, "Why you come dey beg Collins for drink? These are the same Collins wey you talk about." I looked at him and said, "What do you dey drink?" He said, "Jameson." I called the bartender. "How much is Jameson?" He said, "Jameson is," Wow, nothing wey person no go see for this social media o. E just be like say no be this social media me I dey see so, my darling people. No be small thing o. So Albert Obazee. So you go fear, you no fear, you go open foundation, Albert. Hey, nothing wey person no go see for this social media. Nothing wey person no go see for this social media. Nothing wey person no go see o. Albert, after you don insult Dion Osagie, insult Collins Imudia, you no fear, you go open foundation, Albert. Foundation ni ogbu Albert. Foundation ni ohia gbu e. Oh, maybe ya gbu Albert. So after the humiliation, after everything wey you don do these people, you no fear, Albert, you go open foundation. Foundation ogbu e o. Collins Imudia don fall out for am. Even don come talk how e take carry money take stone Albert. Albert, where? Omamu, where? After everything wey you don do Dion Osagie. So na the foundation dey hungry you to open since. Now you dey disturb Dion Osagie, not because you say people dey donate money for Dion Osagie. Now you run go open foundation. Eh, Albert, where me oya with foundation ni? Foundation ogbu e o, Albert. More na listen to Collins Imudia. All the people wey he don humiliate, all of them don fall out for am now. Albert, where? Where he, when anyone no donate go with foundation now? Foundation ogbu Albert o. Mo una come hear tori. Mo una come hear tori. Brother man, you understand? A hypocrite is somebody that he wants to drink water with this cup. He loves to. But he will tell you that this cup is not good. Then when you do like this, you back am. Yeah? He go look say you no dey look am. He go use the cup, the same cup o. He go use am first drink, go quick hide am back. That's a hypocrite. That is Albert Obazee for you. Because governor was lashing money for you people. Nobody wants to ask question. Why would a governor like Obaseki, who went to school, an educated governor, decide not to empower Albert with a position? Ask yourself. Just sit down, ask yourself why. This was somebody some months ago that was telling you, if Stainless wants to see governor, na through me. If anybody wants to see governor, na through me. People are not even with governor that governor does not want to see him. The big question is, what is the problem? Why is the governor not sure of this guy? Why is he not bringing him to his cabinet? Because unyimoma ukponata yoveno ilawoderata veno ye. Person character, e be like cloth wey dem sewn for rope. Passers by, passers by, na im go dey tell you how the cloth be. No, I no vex o, cold dey. Cold dey small. You understand? Na person character na im dey show the kind person wey e be. A sitting governor looks at his people and say, "Ah, this boy, this Albert, I've been watching him. Albert today, Nwamagbe, tomorrow Akobe, next tomorrow Collins, the other day Osakunokwo, the only you in Benin. If I carry this kind of person come inside my government, we go dey inside government house when dem go dey tell dem wetin we wan do next month." Oya no, he talks too much. When a man talks too much, he becomes a woman. A woman wrapper, not a woman sef. Because there are some women who are more than men. When a man talks too much, he becomes a woman. A woman wrapper. And a definition for a woman wrapper is Albert Obazee. I'm telling you truly. Do you know why I have time to come and just talk to him a little? Because I have free Wi-Fi. Free Wi-Fi. I no use my money buy data for Albert, e no worth am. People were writing me, "Collins, how far? You no fit come and make you embarrass this guy. Eh? This one don do video. That one don do video." I say, "I no dey do." But when I woke up this morning, I stumbled upon a video again. Just dey talk, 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 talk. I'm like, "Ah, what's wrong with this dude?" If he sees me in Wesley Hotel, he go dey, this boy saw me in Wesley Hotel, came to meet me, Collins Imudia. I said, "Albert, you talk too much." Ebo Stone is my witness. Ebo Stone. I am challenging Ebo Stone to come out on this live video now and tell me it's a lie. He was with Ebo Stone that time. I looked at him. He was telling me, "Daniel man, buy drink for us." Ebo Stone just throw back like this. That one just feel like, say, "Why you come dey beg Collins for drink? These are the same Collins wey you talk about." I looked at him and said, "What do you dey drink?" He said, "Jameson." I called the bartender. "How much is Jameson?" He said, "Jameson is 20,000." I said, "You do POS?" He said, "Yes." Give him, give him. No, I no know that. If you see the video he did yesterday, how can a man wey get brain, as I dey now, I want do video, I come carry drink come outside. That's a sign of madness. That is a sign of illiteracy. If you want to drink, you don't need to do it on live video. People will respect you more when you don't do some things on live video. You understand? Don't do it at all. You come to live video, and you know, I just call the bartender, say, "Give am drink. Make the drink dey go." They went to give him the, what's it called? Which drink again? I call am just now. Something James, Jameson. He come dey hail me. Nobody dey see am for camera. He dey beg for back o. But for front, he go dey make noise. Dey shout. Dem dey find my friendship. Dem dey hustle me. Who you be? One smallie for Amagba. Dem need you. Dem get some send for you. You come, you come by yourself. But we no need you. You be waste. I can't take Albert Obazee seriously because it's a waste of time for me. And I don't have that time. The only reason why I decided to make him understand now is that I have free Wi-Fi, so I can use free Wi-Fi for him. But in Nigeria, I cannot use my data for you. You are not worth it. So here, I get free Wi-Fi for this my apartment. I just dey here, make I cook, make I eat kilishi, live good, enjoy my birthday. Na make me come here. But say make I come dey reason you, you dey sleep. Albert Obazee, you dey sleep. You no dey hard to find. No think am say I too do. We dey see each other. You saw me in Wesley now. It's not up to 2 weeks ago. You still see me for Wesley again. You remember now? I swear to Almighty God today. I dey Wesley. I just say make I go outside Wesley Hotel for night. Some guys just called my name from a GLK car. Collins Imudia for night. I say, who be this one? I know me again. He just came, say, I greet you, bro. I hail you. We be diasporas, all of us, we just come. I say, ah, nice one, bro. Welcome. He just open, he say, wait, he just open him bag. All this 100 naira bundle, one. He just carry, he say, Collins, take, take buy drink. I say, ah, thanks, man. He say, you know why I give you this money? I say, no. He say, because you no answer that idiot. As he dey point to gate side. As I look front, na Albert Obazee stand. Diaspora dey give me money, say go buy drink, because you no respond to that idiot. And as I look front, na Albert Obazee dey point. I just shake head. I took the money, I went into Wesley back. Da Silva just, you know, once Da Silva see me, Collins Imudia Foundation, you hear me, I just say, Da Silva. I look am, me don dey here, time don go, I need to go house. I don move. As I move, I wan comot, now I carry the money wey the diaspora give me. Now I stone am for him face. For Albert face. I stone am for him face. Albert come out on a live video and say it's a lie. I stone am for him face. The whole money wey they give me. I laugh comot. I just enter my car. I just drive go house. You know why? Because the money was meant to feed him, not me. They just want make I enjoy myself, make I live on. I carry the money. I don't feel, I don't need. I just want spray am for head, splash am for him face. As I dey go, na my back he dey look. You know why? Because if you are big, you are big. If you want to run a foundation, it's simple. Albert Obazee, it's very simple. You don't need to call any foundation owner to learn. Charity begins at home. You understand? Just apply. Write to Corporate Affairs Commission. Give them your conditions. Once they look at it as good, they'll give you approval, like they gave us. And you can operate. Thank you. That time, you go to the airport to take care of that Amagba side. As me focus on Airport Road, all those Ogbe, all those Adua, all those Igbo, you know, the other foundation, they tidy Ekenwan Road, they go, they tidy Isiloko, you know, together all of us fit. You don't need to come out on live video and say, hey, no, they give this one money, no, they give that one money. Now, una come give me. I know the people wey need rice. Listen, you can fool some people at a point in time. You cannot fool everybody, Albert Obazee. It takes a thief to know a thief. It takes a thief to know a thief, for your information. It takes a thief to know a thief. I no go feel bad if all those your family people wey no get brain, you send them come here. We no go feel bad. You understand? But trust me, this one dey send me friend request. Destiny Brothers International. Gallant Odunga. You dey send me friend request. Why you dey send me friend request? And you dey come dey talk nonsense for my wall. See you. See the gallant whatever. Wey dey talk things for here now. Say I dey lie. See am here. You dey send me friend request, I never respond. See. You send me friend request, me. I never even accept your request. You don come here. Make I block you well. You understand me? It takes a thief to know a thief. You all come outside. Make una no give anybody. Una get una own family. Make una give am to una sister. Dem know people to give. All of a sudden, Make una no give una family again. Make una come give me. Na me know the people wey dey suffer. You dey dream. I have a big question for you. I have a very big question for you about Obaze. My question to you is that why do you need the people that you are calling fools? Why do you need support from the people that you are calling blind followers of us? Why do you need support of people that you say they be mumu, they no gree wise, they still dey give foundation money? Why do you now need their support? Why don't you meet your own government wey you take dey proud to say this na Christmas, make una go share for people? Why do you need people to come and give you now? Why? It's a shame that na you be two face. In the morning, make una no answer anybody. In the evening, make una answer me. The people you are talking to, do you think they are stupid? Do you know how many Americans are watching you? I saw him shouting yesterday. And una wey dey America now, una no wan come o, una go carry wahala come meet me. Una no wan come donate now. The Americans are looking at you like a goat, my brother. Albert Obaze. The Americans wey you dey call on yesterday, say una wan come support now, when I get problem, una come. They are looking at you like a fool. You know why? Because they imagine you told us not to be giving somebody money to give to people, not to be helping foundations to give food to people. You told us it's all a scam. Why do you now want to do it? That is the eyes Americans are using to look at you. Europeans are looking at you like a goat. All those one wey dey come, this one say 100 bag. You are just, una meeting people, meeting. They get club, club meeting. Na their meeting people, na dey donate for am. A re-educated internet social media watcher or follower would never listen to a recalcitrant like Albert. You know why? Because you are not liking what you hate. Everybody calls, hey, anywhere you go, Collins Imudia, all the Collins Imudia, all the